Халӗ нумайӑшӗ вунӑ-вун ҫул ытла пурӑнаҫҫӗ, ача ҫуккӑ. Макраҫҫӗ, ыйтаҫҫӗ, чиркӗве килсе ыйтаҫҫӗ. Тата Афонтан Турамӑшӗ пиҫиххисӗ килнӗ, унта ыйтаҫҫӗ, ҫав пулӑшать-ши тесе. Анчах та пиҫиххи пулӑшаймасть, Турамӑшӗн пиҫиххи. Эпир кӗлтуни пулӑшать. Чиркӳ ҫӗнӗ ҫулӗ Турӑ Амӑшӗ ҫурални тата Турӑн хӗресне ҫӳлелле ҫӗклесе кӑтартни. Пехилӗн черетлӗ кӑларӑмӗнче Гурий атте чиркӳ уявӗсемпе, унӑн йӑли-йӗркисемпе паллаштарать. Сентябрӗн пӗрремӗшӗнче 19 сехетре курма пултаратӑр.